Duniyar mazé Allaye mozolum ókkolor sukor faní bordac nogoré. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Mor báiyain, aijja onorár muúntu ekkán dorhari hóbor loiré házir óiyum, hás gorí aijja cúkkurbar, aijja din tarík óilde 17 tarík januwari 2025. Acá gorómor onorá hóbororé cúruttu lóti céc foijjonto saiban, ar saiyóre bidiyuwa céar mari diban, fottí zonoré saibólla cúzuk gorí diban. Tóile añára ehón saiyúm de hóbororé, ziyán niki Amerikar mazé Kelibóniya asé, Kelibóniyar yíanor babote. Ziyán niki Amerika asé, Amerika de asé, ziyán Folostin asé, Folostinoré becá beci zulúm sita goríbolla bóliyoré, héndilla ottasar goríbolla bóliyoré, becá beci modot ókkol dil, héndilla tagot ókkol dil. Aijja só onorá Allar muúntu, Allar sámne zaiyóre, honó tagot, honó bitu, honó pawar, honó de asé supar hín de asé naháçe. Kiyólla hoiséle, ziyán niki Kelibóniya asé, Kelibóniyar mazé januwarir 7 taríkor lóti aij foijjonto oin diba dóijje, oinor hádesa híba de asé niyai nofarér. Duniyar dhoóñr dhoóñr dec ókkolé héndilla, siyasotdar ókkolé héndilla, ar baár decór fous ókkol foijjonto zaiyóre dhoóñr dhoóñr bodhoilla kucíc ókkol gorédde, kucíc goilleyó kintu Allarottú oin híyan nifái nozarér. Kiyólla hoiséle, zetukkún niki Allarottú hítara zeddúr ki óiye, hosúr óiye, héddúr cásti node, hé foijjonto cásti nofa, hé foijjonto ki noóibo, niyaibó de hénnan dehá nozar. Kiyólla hoiséle, añára nize ba dekkí, onorá dekkó, Folostinor mazé gura gura baccá ókkol de asé hospitalot foijjonto hañdedde. Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamoré añára dekír, añára de asé Hózorot Musaré dekír, Hózorot Isa salamoré dekír, hénko hénko ere gura fuain ókkol hañdi hañdi cóhid óiye de. E cóhid óiye de hínor sukor faníre Allaye bordac gorí nofariyóre, Allaye de asé taráre zeén zulúm goijjé hénor sáza ókkol der. Allar ham falla falla hoóde burá buri hénnan de asé misá no, hénnan de asé sóiyi. Duniyar mazé ebrot hásil óibolla bóliyoré Allaye sébok ókkol de, kintu sébok hín de asé di faiba aziyó duniyar bedini Kiristan, Ihudi, Nosara zará asé, tará hénnan de asé báfi nofaré. Onorá só, duniyar mazé zulúm goré de zalem ókkolóre Allaye bicí din cómo node, ekká gorí túra cómo de buzíbolla, kucíc goríbolla, ar tará mokaiyé nofa. Taráre cómo híbar mazé Allaye becá beci emtehán ókkol gorí sa. Kintu hítara buzí nofaré. Acá gorí onorá zará niki héndilla zulúm sita goríbolla bóliyoré ki goró, mani nize baade dile dile kolfona goró, onorá kolfona nogoiró bóli. Laik héndilla ziyán niki Borma asé, Bormatu héndilla Ruáingga koumoré becá beci zulúm ókkol goijjíl. Aijja só onorá Borma ziyán asé, hénnan de asé 70 sán dor bozor óizar goi. Allar kudurotor mazé honíkka át dibolla nái. Maincóttu endilla cótti tákon nái de, aññí dec yián báñgiyum, aññí endilla ekkán ham goríyum, endilla ekkán sistem loiyóre aññí decór mazé oinno koum ókkolóre zulúm goríyum, héng hoibólla honíkkattú kudurot nái. Kintu Allaye hítararé zalem ókkolóre kessú cómo de, cómo baade Allaye zalem hoóde híinoré óde óde Allaye cásti ókkol de. Acá gorí onorá buzí faijjó bóli. Ar de asé onorá zará niki hás gorí añár hóbor ókkol soór, ar bidiyo ókkol onorá céar maron, onoráre cúkuriya. Ar onorá zará niki Arkan Daily, Rohingya Daily News cenelor mazé asó, onoráre becá beci cúkuriya. Onorá hóbor uwá saiyón de, ar de asé laik, komen, céar goron de híyanolla bóli. Tehe dilor sáte cúkuriya. Onorá beggúnoré Rohingya Daily News torfóttu, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.